Puing-puing plafon rumah milik warga beterbangan di Taman Kopo Indah V, Klaster Somerville, Desa Rahayu, Kecamatan Marga Asih, Kabupaten Bandung. Hal tersebut diakibatkan adanya hujan angin di wilayah tersebut. Salah satu warga mengatakan, peristiwa tersebut terjadi pada Jumat 16 September 2022 pukul 14 waktu Indonesia Barat. Setelah itu tiba-tiba hujan disertai angin melanda wilayah tersebut. Pihaknya menjelaskan pada saat kejadian warga banyak yang mengkhawatirkan rumahnya tersapu angin. Apalagi beberapa serpihan rumah warga itu beterbangan.